Хусанти шкулти синкерлӗ лару-тӑру хыҫҫӑн вӗренӳ учрежденийӗсенче терроризмпа кӗрешес ыйтӑва ытларах тимлӗх уйӑрасси, ҫакӑн пирки Чӑваш Ен Правительствин ятарлӑ канашлӑвӗнче те калаҫрӗҫ. Пӗлӳ ҫурчӗсене тата вӗсен таврашне хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси тӗрлӗ тытӑмсем пӗрле тумалли яваплӑ ӗҫ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тутарстанра пулса иртнӗ тискер пулӑмсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса ӗҫлессине вӑйлатма, пире хӑрушсӑрлӑх йӗркипе туллин тивӗҫтерме хистеҫҫӗ. Терроризмпа кӗрешекен комиссийӗн тата оперативлӑ штабӑн пӗрлехи ларӑвӗнче ҫавӑн пекех ача сачӗсенче те террора хирӗҫле хушма ӗҫсем туса ирттермеллине палӑртаҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнчи хыпар-хӑнара та тарӑнрах тишкермелле.